Neli ko-an neli kevang seta neli la sar Mohon Tisso sar abangsi poisa seta dak kevang, ako seta kami nangpidunlo. Nangpidun pen neli dak ko-an kepipi ahormu neli anta namlo jatlo. Apotsi ako tuve ajo 12-1 sitame, Darasing Ingti aphan sitame poisa koson ma khorcha ma ong-e ma isi phone si call lo, lasi ako Darasing Ingti abang ta mane ako sar Mohon Tisso sar along damsi 12-1 apor ta ame chingki me ajok makhang hon akading so ajoine pensi ako poisa nang-en-e si poisa ke-en dam. Laso poisa ke-en dam pensi ako Darasing Ingti abang ta ako non an ko-an nangchepadun nangkahon akading so pen ajoine si ako non tuve ajo ta ako nangchethon thu. Anpen hem ta ave, current ta ave ta alangli sar Mohon Tisso ta nangkachingki me ajoine pensi la hem a-charging light anta nangpidun thu, la an vang an kachingki me akanghon akading so. Lasi alangli sar CM hala Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame ko-an neli ning kangsam lo, ning akrong pen choro lo, la an nangkanghon dun thek, la an nangkajinso dun thek apot ke school vangthu, Tuliram Ronghang atum sitame ahemtun ko-an sitame an suri suri akardom, an sose achithi pading suri ni. Lasi hala kanghon kajinso atum aphan an sitame mane pini nangpo an sitame choro nangji, Mohon Tisso sar aphan choro nangji, Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choro nangji. Ko-an neli so aphan kesung ajoine pen nelitum aphan akanghon kajinso lo apot, lasi ning akrong pen ta ning arong lo, ning chethe lo, lasi kardom pajir lo. Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame suri suri akardom, an sose achithi padun suri le thot nang, lasi kardom. Pini Doctor Tuliram Ronghang sir, nelitum kachinghon nei, ning chethe nei, CM sir, alangliphan suri suri kero pipiklo, pen ning aklong pen thir-et klar-et klar chen pen CM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan son aning keme abangphu long amthai viri dam-et seta kedamtang a-CM seta kevang-i lang a-CM seta avelo. La CM Doctor Tuliram Ronghang asonthot aning keme, aning kangsam, kesung ahut karjapdun, kesung un-e kesung ahut karjapdun thek apot, kerapdun thek apot, alanglitum ahemtun, alanglitum a-family, alanglitum porial do-an, alanglitum aphan name arnam hirjume, arnam pharo, arnam suri hirjume padonang lapen CM sir, tini un-e pin, alangli lakha un-e pin, Karbi Anglong pachingthur chot kali, kesung keso un-e ahut karjapdun thip lapen dorde phophe kerapdun, kipi kepajirdun, aning kangsam pen chot kali, aning aklong pen aning akangsam kipidun kepajirdun, son a-CM aphan tingni un mesi tingni un-elo, neli kai angbong chot kali, neli hemtun chot kali, mane ahemtun chot kali, neli kachini ateng an abangke ketini un mesi tingni un-e lakha un-elo, kachoro ta ning kangsam ta CM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tame lapen ilitum board chairman Mohon Tisso alangliphan tame choro nangji, jirlo phirlo boku ki tame, 12-1-2 baji tame, dorde phophe tame, poisa nang-enoi, dorde te keso aphan, kesung aphan, CM nangtoi, CM sir nangtoisi, alangli nangpidun nangpajirdun lapen alangli hem charging light ta nanglodunlang, ilitum Mohon Tisso sir abang charging light ta nanglodunlang, current bebosta ave, atumi dik kevan pen tame, atumi dik kevan ahut tame nelitum aphan nangrapdunlo, ako tuve 1 baji thot tame nelitum aphan an betem tame keso kesung pulo nelitum aphan poisa tangka nangrapdunlo. Mane itum aphan nangpu tahai mane, latum ke suri isi hini kali, suri hini kethom kali, suri ingkoi thomkep si nangkerapdunlo alanglitum. Lasi medical chevan long nelitum Jisma Sarmen Hanse arat, Joksing Hanse asopo, Hongita Hansepi, ningkan 18 lo, a-osopi, alangli keso kepangji chiklo jon throksi nerkep lo, an choche 9 din, 8 din ason lo, non bang asap sak an ta che-un ason lo, tot palun palam ta unlo, non bang doctor biji, saline klembomlo, X-ray tohok, kipinil hai klembomlo, lasi asap sap, non asap sap mebom nangkemesi angthek kelonglo lapen Kemedetji aphan CM sir nangchechaklo, kemedetji aphan Mohan Tisso sir nangchechaklo, kemedetji aphan un-an ke nangcherappo, un-an ke nangbor-ipo. Lason thotsi ilitum a-CM sir long mesi long amthai avelo, akaprek anu kaprek a-CM ke. Kochot nanglo anu kaprek a-CM ke. La ilitum CM sir Doctor Tuliram Ronghang le pachover lonang, alangli le kaiketa ilitum aphan nangparjappiver lonang, kaiketa ilitum Karbi Anglong aphan pachingthur pen danglok, ke rong rup kepaklar atok anu, heme jangre tekok tiki atum aphan nangkeparapji aphan lapen ilitum angdengpi pen tame nangkepalangji aphan ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir alangliphan le ilitum kaiketa CM pachover lonang, kaiketa alangliphan le ining chethedunver lonang, kaiketa alangliphan le ilitum ardom ardi donang, ma alangliphan le ining chethedunver lonang, kaiketa sob abangphu abangpi Karbi Anglong kedo-an arat ke alangli along dam pote akesung chethan nanglote akesung, akesung ke-un chethan nanglote alangli nangrapvek, nangrapvek abangphu, nangrapvek alangli aning kemepik ajoine kesung along arjapvek si arjap lake neli arnam pharo arnam suri than tili hemangta reangta kengpi bingso langroi langjeng hote koso saru maino inglong arlok langroi langjeng tulongdang arnam arnam pirthe arnam pharo arnam suri pen alangliphan hirjume hangsi singli alangliphan klem me-et dam me-et kaiketa me CM sir pacholongverji aphan, pacholongverji aphan alangli kai arjon pacholongverji aphan neli arnam hirjume hangsi sing neli lamthe ingtonkok, kardom.